Salom, mejuah-juah man banta kerina, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si bengketi ka me pekandoanta wari si pelimaken enda. Mbelin kal sura-suranta, segelah kegeluhen bangsanta lit i bas mejuah-juah. Si e kerina banci jadi, sada bagin ras kitik belinna e me adi pemimpin bangsanta, e me kalak si orat geluhna bujur, mehuli, adil, nggit ngelai, ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rakyat. Sedar nge kita maka pemimpin bangsanta labo ngasup nehken tanggung jawabna, adi la kin si tatang-tatang. Arah pekan doa wari si pelimaken enda, si jadi perayakenta, segelah perpulungen muat bagin i bas motoken pemimpin bangsa. Mari dage ersikap kita guna bengket ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bana. Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Yakub 1 ayat 5. Turang senina, mari ras kita rende bas endenta nomor 270, 270 ayat 1 si endeken. Senina ras turang, Dibata kap si mada kuasa, merentah kerina si nasa lit. Dibata kap si mereken pemerentah guna mimpin bangsana. Dibata kap si masu-masu bangsana, segelah nggeluh mejuah-juah. Si endeken ende-endenta natang pemerentahta, 359, si endeken ayat 1. Senina ras turang, ula kal min sempat pemimpin jadi pemberontak janah erteman ras pinangko, ngaloken sogok, janah rangap nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit megiken pengadun diberu balu-balu. Kekelengen Tuhan, enggo nge sedekah enda sitatang-tatang pemimpin bangsanta ras pertotonta, segelah jadi pemimpin si erkemalangen man Dibata. Ngaku kita, kurang tutus kita natang-natang pemimpin bangsanta i bas pertotonta. E maka marilah sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari. Rende kita nomor 362 ayat 1 ras 2. Turang ras senina, alokenlah pengalemi dosa i dur Dibata nari. Nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan, i bas enggo alemina dosanta, rende kita ende-endenta nomor 184 ayat 1, 184 ayat 1. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa, sebab paksa enda pe banci denga ka kami mpermuliaken Kam arah kebaktin pekan doa wari si pelimaken enda. Janah i bas si e pe aloken kami pasu-pasuNdu, ras kami ndatken kesempaten erlebuh erpingko-pingko ku Kam nehken pertoton kami, sapaat kami. Tapi sope si e pe sangap sikerajaken kami, kentisik kami banci ngerenungken kataNdu i Pustaka Si Badia nari. Kesah Si Badia nampati kami bas ngoge ngerenungkensa, gelah dat kami kataNdu e aloken kami tamaken ku pusuh, pakeken kami sigedang-gedang geluh kami. Ketandan kami anak-anakNdu si ertanggung jawab nandangi pemimpin-pemimpin bas doni enda pe. Bere Kam ukur kami si la ngena ateNdu ngerana Kam, sebab kami kerina anakNdu enggo sikap bagikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata jadi renungenta i bas wari si pelimaken kita erpekan dua enda, ibuat i bas Masmur bindu 72 ayat 1 seh 7. Masmur 72 ayat 1 seh 7, bagenda nge isuratken. Pertoton guna raja i bas Solomon nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata. Bereken min man anak-anak raja kebujurenndu, gelah iperentahna bangsandu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irunguken rajalah kalak musil alu bujur. Isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsandulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbal-mbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma, gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Enda me kata ndai, ertoto guna pemimpin bangsa. Juah-juah, salam buat kita, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Pasti kita sungguh merindukan pemerintahan yang bijak, adil, jujur, mengayomi, dan boleh memperhatikan semua keseluruhan rakyatnya supaya mendapatkan kesejahteraan di tengah-tengah kehidupan dunia enda. E me tedeh kal ateta kerna si e, e maka, ya, labo man kemamangen kal, melala denga kalak si merasa tidak puas dengan pemerintahan si genduari enda. Tapi kita la ka pedah seh ku bas guna mengkritiksa tanpa mencidahken tanggung jawabta sebagai warga negara yang baik, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi, i bas ketedehen ateta nandangi pemimpin e, tentu si pemena lebe mulih ka man banta, kuga oratta nggeluh sebagai warga negara yang baik. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Masmur 72 enda icatatken ndai justru i bas Salomo nari. Pemimpin, raja ia, bapana Daud raja, ia jadi raja. Tapi dia sadar betul, dia sadar betul bagaimanakah pemimpin yang dikehendaki itu. Sadar betul dia bagaimana raja yang berkenan kepada Tuhan, bage pe ralo man rakyat si ipimpinna. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, keberadaanna. Tanah tek kal aku, sendah pe kai si termuat i bas perikop renungenta enda, ini menjadi pemerintahan yang sangat kita rindukan hari ini. Saudara yang kekasih dalam Yesus. Engkai, jenda i bas ayat 1, isingetken, "Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenndu." Yang artinya adalah, raja itu butuh kearifan, kebijaksanaan yang datangnya dari hidup takut akan Tuhan. E pasti metedeh ate. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Nggeluh erkemalan Dibata, datna kepentaren, tehna kebujuren. Gelah uga e, gelah ia hebat, tidak. Tetapi supaya gelah iperentahna bangsandu alu adil. Dingen irajaina kalak musil alu bujur. Bijaksana, adil, bujur. Dan kalau bahasa Alkitab kita pakai membawa berkat. Ya, memang sitik kal enda tersirat i bas kita, bas kalak Israel bahwa ketika raja takut akan Tuhan dan membawa semua bangsa hidup takut akan Tuhan, memang mereka itu, mereka diberkati oleh Tuhan, saudara kekasih dalam Yesus. Maka, bas kalak enda langsung kal dat e maka raja si erkemalangen man Tuhan baba pasu-pasu man rayatna. Baba pasu-pasu labo saja kiniulin raja ndai, tapi pe berkat dari Tuhan melimpah ketika raja bisa membawa orang hidup takut akan Tuhan. Saudara yang kekasih dalam Yesus, juma pe ipasu-pasu, labo saja ndatken ketenengen, ndatken aman, rasa aman, ya, semangat bekerja tanpa gangguan, tak ada rasa keterpaksaan melakukan aktivitas, Ulih Raja Bijaksana. Tapi lebih asas e, memang kin ibaba pasu-pasu, baba pasu-pasu man pendahin rakyat si nterem. Begitulah raja. Wari enda pe tedeh ateta e, senina sura. Jenari iringguina alu bujur ras adil, isampatina kalak si kekurangen, italukenna kalak si nisa, berlaku adil, jujur, dan menyatakan tanggung jawabnya menyatakan kasih man rakyatna. Enggo nusur BLT, saudara kekasih Yesus. Tapi labo kueteh, apakah memang pemerintah yang tidak saya, kita tidak berhak untuk cepat-cepat menghakimi, saudara yang kekasih Yesus. Tapi fenomena yang muncul hari-hari ini adalah terasa bahwa penyaluran itu diperlakukan, dibagikan, masih ada perasaan merasa tidak adil. Saudara kekasih, langa bujur, langa adil, tedeh kal ateta, gelah banci ilakoken alu adil, bas nampati kalak si medanggel pe. Hari ini juga kita butuhkan itu, saudara yang kekasih Yesus. Janah, o Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan isansa denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus, raja, pemimpin, pemerintah yang baik adalah membawa umatnya bebas, bukan hanya bebas, malah bersemangat, tekun, tutus, khusyuk beribadah. Saudara, ndatken rasa aman beribadah. Labo rasa aman ngenca pe, justru dimotivasi. Ndatken semangat i bas beribadah. Saudara kekasih dalam Tuhan Yesus, si renungken kedua gua me, si dat nge, ya labo persoalan si paling utama. Tapi enda me pemerintah yang baik itu. Pemerintah yang baik itu adalah mengayomi rakyatnya, bukan saja kebutuhan jasmani, tapi juga kebutuhan beribadah mendapat rasa aman, nyaman, bahkan terasa dimotivasi untuk tekun dalam ibadah agamanya, saudara yang kekasih dalam Yesus. Dan sekali lagi di ayat 6 dinyatakan bahwa bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngeliti api juma-juma, yang artinya membawa kesuburan, membawa kebaikan, membawa berkat, membawa, ya, si mehuli kerina, bage min pemerintah. Hari ini, saya tahu kita butuh itu, saudara kekasih dalam Yesus. Gelah kebujuren ralan kidekah geluh, dengan kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Adil dan makmur, rakyat adil dan makmur sentosa. Saudara, itu yang kita kerjakan melalui kepemimpinan. Tedeh ateta wari enda, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, si kuakap langa bergeser kerinduan kita akan pemerintah seperti itu. Maka, guna ndatken pemerintah si bage, uga kita, uga kita. Saudara kekasih dalam Yesus, secara warga negara yang bertanggung jawab dulu, sementara bahwa maka ketika di negeri kita ini ada pesta demokrasi untuk memilih pemimpin, mari kita aktif. Jangan golput atau mengambil kebijakan-kebijakan yang justru tidak mendukung terciptanya pemerintah seperti yang kita rindukan tadi. Aktif kita berpesta demokrasi, adi rindu kita pemerintah yang bijaksana, ayo aktif kita mencari ras ngargari rekam jejak, skill calon-calon. Nah, bertanggung jawab kita ngenensa e, saudara kekasih dalam Yesus. Jadi gelah ula ka justru milihsa pe dengan sogok, sialoken denga ka duit 100.000 rupiah, belo sada mpeti, tah gula, tah beras, guna netapken pemerintah. Ini jangan bisa berharap, saudara kekasih dalam Yesus, mendapat pemerintah yang baik. Lebe awal. Lebe awal, saudara kekasih. Bas kita milihsa pe i bas negerinta enda, lebe silakoken. Jenari si peduaken senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, aktif menyemangati pemerintah dalam melakukan kebijakan-kebijakan untuk mengayomi rakyat. Ola siakap maka paksa kepentingenta ngenca disentuh, dijawab, e ngenca siakap bijaksana. Tapi mari sibuka dirinta untuk melihat realita secara keseluruhan, rakyat i ja kita berbangsa, bernegara. Maka kebijaksanaan itu, kebijaksanaan pemimpin itu nampak dalam kebijakannya yang membawa kebaikan kepada seluruh rakyat. Seluruh rakyat ningen e, atan kita bas, tapi labo kita saja. Maka adi mulih kin mundur kita ku bas statement si ndai lebe, la ka bo mon-mon ngaloken sogok ngenca i bas kita ngaloken pemilih, tapi pe motivasinta ka pe masih terlalu picik, saudara. Adi si enda pagi jadi pemimpin, ia pagi jadi bupatingku, ia pagi jadi gubernurku, adi ia pagi presidenku, aku pagi enggo bebas ku rumah, nah, kai ateku banci. Bukan itu motivasinya, saudara kekasih dalam Yesus. Tapi bagi si ndai, carilah pemimpin yang arif, bijaksana, takut akan Tuhan, mengayomi, adil, jujur, maba pasu-pasu man Dibata, mulai i bas si nari. Jadi, adi langa terpilih, bas persiapen enda man jumangenta. Adi enggo terpilih, support pemerintahta, ula pandangi saja, la lit solusi. Janah mandangi pe nanti kecewa. Kecewa bukan karena kecewa rakyat yang banyak ini yang tidak mendapat keadilan, tapi malah kecewa karena kepentingenta siakap la terjawab. Itu bukan warga negara yang baik, saudara yang kekasih dalam Yesus. Ya, diungkapken kecewa pribadinta, golongenta, kelompokta ngenca, e ngenca simpetken, itu bukan warga negara yang baik, saudara yang kekasih. Kecewa atas pemimpin yang tidak mengayomi rakyatnya secara keseluruhan, secara adil dan jujur, saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. E nge si perlu. Jenari, adi enggo terpilih. Adi enggo terpilih, enggo pelaksana, i bas pelakona ndai sidukung, dan satu hari ini dalam pekan doa ini, tekun mendoakannya, saudara. Tekun mendoakannya. Sebagai orang Kristen, kita amini bahwa pemerintahan itu datang dari Allah. Ya, maka ia itamaken desken serayan Tuhan. Memang hal si enda siwarisi i bas kegeluhen Israel, i bas padan si ndekah, raja, imam, nabi, satu perangkat ini adalah utusannya Allah untuk menyatakan kehendak Tuhan dalam kehidupan, menjalani geluh i bas doni enda, berbangsa, bernegara pe. Maka kita memahami pemimpin itu juga datang dari Tuhan. Tapi kadang-kadang ton ukurta, sedangkan pemerintahta ndai ndauh kal bagi siarapken. Saudara kekasih dalam Yesus, bas tondel ukurta e, yang pertama kita lakukan bukan ayo kudeta, ayo suruh mundur, bukan itu, saudara. Tapi yang pertama kita lakukan adalah memberikan masukan, mengingatkan bila perlu, dan mendoakannya, supaya bagi pemerintah yang ideal bagi si singetken kita ndai, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perlu silakoken. Engkai maka bage? Sada kak si mesrana kal kegeluhenta sebagai rakyat enda. Kita dituntut patuh kepada pemerintah. Mesudah nge patuh kepada pemerintah, adi bagi pemerintah yang ideal ndai, arif, bijaksana, takut akan Tuhan, mengayomi, adil, jujur, membawa kemakmuran bagi rakyat, dan memberikan rasa aman, bahkan termotivasi, bersemangat dalam beribadah, menjalankan agamanya masing-masing, saudara kekasih dalam Yesus, labo mesunah. Guna, labo mesera kal patuhisa pemerintah. Tapi memang mau tondel siakap. Mesera matuhisa. La dage kita patuh, bukan itu, saudara. Mari kita doakan. Sitotoken pemerintahta ndai, gelah seh bagi yang ideal ndai, seh maka mematuhisa pe la erbera-bera ukurta. Jadi bage kita ngenen nandangi pemerintahta. Maka hari ini kita mari bersyukur dengan pemerintahan yang ada di negeri kita tercinta ini. Mari kita lihat kebaikan-kebaikan yang dia lakukan, erpalasken kebijaksanaan si bas ia, ngebuatna kebijakan-kebijakan untuk mengayomi rakyat, terkhusus dalam menghadapi virus corona ini umpamanya. Mari kita dukung, saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. Kebijakan ndai sidukung, disiplin kita, janah adi tersangkut kita ku bas bagian-bagian dari katakenlah penyaluran bantuan-bantuan tadi silakoken alu bujur, alu benar. E pe enggo ngenapati pemerintah, lang banci kari iteruk ngendai, itah uga pembaginna, pemerintah i pusat banci ndatken kritik luar biasa, ita ulah-ulah misalna teruk enda. Jadi maksa kita ndatken la sinen kondisinta lit si terkeleken nuan semen sampaten umpamana. Nah, saudara kekasih, lepaskan itu dari kita, pikirin-pikirin keegoisan, tapi sidukung pemerintah i bas kebijakan-kebijakan mengayomi rakyat, i bas litna denga bagi ukurta, mari sitotoken, gelah terseh i bas sada paksa, maka pemimpinta ndai, pemerintahta ndai, bagi pemerintah si iarapken kita ndai, arif bijaksana, hidup takut akan Tuhan, mengayomi, adil, bujur pengelakona, ras maba kemakmuren, maba pasu-pasu, menjamin, bahkan menyemangati umatnya untuk bisa tekun beribadah seturut dengan imannya, saudara kekasih dalam Yesus. Tuhan berkati kita sekalian. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si alot kami, pingetken man kami maka sikap kal adi kami ndatken pemimpin, pemerintah si bijaksana, nggeluh erkemalangen man baNdu, adil, bujur, mengayomi, ras maba kemakmuren man rakyat si nterem, ras banci ke mbereken rasa aman pe teneng, terlebih pe menyemangati kalak si nggeluh erkiniteken dalanken ibadahna. Bapa si ni Surga, ajari kami guna ndatken ras natan bage pe notokensa guna seh pemerintah si bage rupana. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siukuti alu ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa si ngendu enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si mula nari, so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo ke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sepaksana kita nehken persembahenta man Tuhan, Kata Dibata jadi palas man banta e me kap, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku. Janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelini. Tupung kita ngendesken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 171, 171 ayat 1. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna litna man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Marilah ras kita bengket ku bas pertoton sapatta, ertoto kita. Bujur Bapa, amin gia langa bo sempurna kal pemerintah kami bagi ukur kami. I bas negeri kami, i ja kami itamaken Kam nggeluh. Tapi malem ate kami banci denga kami beraktivitas rikutken pendahin kami sekalak-sekalak. Nanami kami pasu-pasundu simpar, e maka reh kami ngataken bujur persembahen kami. Bapa si ni Surga, jadi kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu. Jenari endesken kami dage geluh pendahin kami sada jabu ku bas tanNdu, terkhusus i bas paksa genduari enda pe pentar kami menyikapisa. Tek kami Bapa, jam Kam kami seh maka la juru kemalun kekurangen pe. Bereken kesehaten, kejuah-juahen man kami. Ras wari si pagi pe kami ndatken kesempaten muat bagin ka i bas kebaktin pekan doa wari si pagi. Jenari toto pe kami Bapa, kerna persiapen-persiapen menyongsong pilkada serentak si ilakoken i negeri kami enda. Gelah pentar min rakyatNdu menyikapisa, jenari aktif ras ertanggung jawab guna ndatken pemimpin, labo erpalasken kepentingen si njulmit-njulmit, tapi justru guna ndatken pemimpin si banci mbabai rakyat enda, ndatken tujuan Negara Kesatuan Republik Indonesia enda, kerina rakyat adi nggeluh adil, makmur, sentosa. Desken kami Bapa, ndauhlah perbahanen-perbahanen si erbahansa la rehken pemerintah si mehuli, si rehna i bas rakyat nari pe, o Bapa. Pedauh perukur-perukur si muturken bana, termasuk i bas proses persiapen, i bas mereken ntah ngaloken sogok. Tapi alu bertanggung jawab ras benar lakoken kami e. Desken kami kegiatan enda ku bas tanNdu Bapa, seh pagi paksana banci lakoken kami alu mehuli. Jenari bas paksa genduari enda, itotoken kami pemerintah kami tingkat pusat seh ku daerah. Terlebih i bas kondisi si bagenda rupana menghadapi virus corona enda. La banci lang ibuat kebijaken-kebijaken, keputusen-keputusen nerusi perenggeluh bangsa enda. Bere Bapa gegeh pengasupen man pemerintah kami, gelah idatna kebijaken si banci iterapken i tengah-tengah rakyat Indonesia enda. Seh maka pergumulen enda la ndekah ras la berimbas mekelek nambah kecedan. Desken kami ku bas tanNdu Bapa. Ajari kami mendukungsa kebijaksanan e pe alu disiplin, kebijaken e alu disiplin. Jenari Bapa, toto kami ku Kam gelah si lakoken e tuhu-tuhu ncidahken mengayomi rakyat si nterem. Bapa si ni Surga, enggo tergejap man kami imbas secara perekonomi pe ulih kebijaken enda. Bapa, e pe ajari pentar kami nyikapisa. La pemerintah saja irongrong kami alu sura-sura si pribadi, ntah pe kelompok, ntah pe keegoisen kami. Tapi saling berbagi kasih kami i tengah-tengah bangsa enda, seh maka lit denga suasana dame, keriahen, kemalemen ate i bas kami rakyat Indonesia enda. Desken kami man baNdu, Tuhan, kegeluhen bangsa kami, janah totoken kami kerina kekelengen kami, ja pe ringan ersadaken bas keleng ateNdu, ras taruhken kami nerusi wari-wari kegeluhen kami i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sijujungi kebaktin pekan doanta, bagi enggo isingitken ndai maka pemerintah sada golongen ras serayan-serayan Tuhan, e maka i bas ngujungi kebaktin enda rende kita besenenta nomor 297, 297 ayat 1. Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketlah kegeluhen tep-tep warina, tetaplah buat baginta, guna notoken pemimpin bangsa, guna pegegehi Kam, alokenlah dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salom, mejuah-juah, salam sehat buat kita semua. Tepatin pekan doanta wari si pelimaken enda gedung. Jumpa pagi ka kita i bas pekan doanta wari si peenemken.